Sarbang 12 chetongpet pen Karbi aron jutang pen Anthony Rongphar aphan rong asar kebatpon. Pini Jangmipo chiklo niphai 15 arni adap porphai 10 apor pen Diphu Rongkharbong Anthony Rongphar aphan sar pen rong asar kebatpon. Ahoklo, so Karbi akhei ke hako ahut ruk asen lapen Harbomon atum kapinchong tekang aron ajutang atengsi pini arni anta rong asar kebat aporom puthi aron atang lun tomo pensi klem nangkok. Lasonthotsi Birla Gate Rongkharbong Diphu Anthony Rongphar arong asar aphan Vophong asar Longsing Bey, Hema asar Longri asar, Achom asar lapen sarbang 12 chetongpet pen rong asar Anthony Rongphar aphan poho phungponsi Diphu Rongkharbong Anthony Rongphar arong asar batponlo. To media akorte nangtum neliphan arjulo, neli nangtum aphan ta kurvangthu nangpajirlo. Neli apun tong kedokok, achak tong kedokok arnisi nangkechoklo. Bon, lasi pini arni anke neli lapu, neli thangta ave sita bang rong arat atumsi neliphan nangcherap nangchetu pensi pini arni laso arong nelitum rong chesomlo che-elo, gaonbura nelitum chebatlo, Vophong asar, Hema asar, sarbarim, alanglitum nangchetongpet sar 12 nangchetongpetsi neliphan rong asar nangbat-iklo. Neli chari chalom thekthedetji ke kali, jibon neli chari ponpe me, chalok ponpe me pu, atheke neli chari ponpe, chalok ponpe puke neli ning neli chi-oi lagi. Atheke rong arat atumsi bang neliphan do-an ave anta bang kepedor bang aning kangsam, aning karong pensi neliphan bang chirung chirek pensi neliphan lahai akam anta nangklempi apot neli ke klempipelo, dampipelo, charilelo, chaloklelo puke neli puke ningreng nondak iklan han. Tangte nangli rong along don ko-an doji? Non kedotang et abang lapu kadokave angton pen lakha damlo lapu tangte pharo keleji seta non kedotang an abang ke 88 abat an do, 84 an bak do. 84 an bang do adon. Lapen neli pini ke rong asar chebat-etlo. Vophong asar, Boni asar atum bang vangsi apun achak ateng pen keklem nangji kedam nangji ateng pen atum bang nangpare nangphaleng pen klemponlo. Lapen neli laso abang klemkle aphrang pen seta neli rong asar aphan voter ID pen chenglok angton ajat akam ta neli klempi chepeduk pensi pini laso angdeng an bang rong asar rat atum aning nangkangsam lahai kedosi neliphan nangpethe nangpeding. Anwar. Pini nanglitum kadokave media hoi neli channel abang, amen abang puponpilo tame, kadokave kevang a-channel pen nanglitum kevang thek apot, nangkehumri thek apot aphrangsi neli kadokave media channel tin aphan tame kardom pilo lapen pini labangso media nangkelangdun atum an aphan tame neli aphrangsi kardom pilo. Nelitum pini aphrangsi penang an aningkan pen tame lapu rong asar pu chijong lok an alang. Sitame pini arni an ke rong asar kapithirji aphan penang an nelitum kachesik, ning kehang lapuson dolo. Sitame pini arni an ke nelitum rong pen mekar do-an pen, mekar methur pen an tame nelitum akemang pini an ke chunlo. Lake nelitum kadokave mekar do-an, mekar sarlar do-an tame ning aronglo pini nelitum asar kebatpon long apot lake nelitum mekar adontin sitame nelitum ning aronglo pini ke. Lake la nelitum nangtum kemang ason kechun arni lo. Nelitum kemang ason kepleng kechun arni lo. Lasi nelitum pini longri 12 Hema asar pen Vophong asar pen alanglitum kevang chepaduk pen alanglitum nelitum arong asar aphan nang-e kanglo, nangsom kanglo, nangbat kanglo. Lasi alangtum aphan tame choropiklo. Nelitum arong mekar hui pen tame alangtum aphan choropiklo. Lasi pini nelitum lapu-an kemang pen, penang an aningkan pen nelitum thirthe, linglangtang along tame pini pen ke nelitum thirlo, lasi pini pen ke nelitum isi kemang plenglo pusi nelitum mekar do-an tame, mekar do-an pen tame ning cheparonglo, ning aronglo, ning arong arni pusi neli ahin pen hokponlo. Lo. Pini dak Rong Klarbong, Andhuni Rongphar arong along sar kebat nangkok adim ke lapulo. Ilitum so Karbi akhei ke ilitum ho ako pen aron ajutang do. Halabaso ahut akai bang Rukasen Harbamon atum akai ahutsi bang bitikanglo, je recho manji, kethe manji, sar manji, lar manji pulo tangte, chi-e nangji, chisom nangji, itum Karbi akhei ke pu bang kethan tekang, aporom puthi do, temo timi do, tuve ta neli lahai alam ta ingthumlo, alun ta lunlo. Lapen ke laso alogot along neli novel le ke-e un kali. Neli vophong asar lo, dak Lumayong along ke vophong asar si ke-e nangji aron pusi vophong asar pulo, neli si elo somlo. Lapen ke pu hima asar. Lake pu ke hima asar nangdun un-edet. Ahokpet ke dak Lumayong ke hima asar ke Sikari Tisso helo hima asar lo. Sitame alangli saru pen nangdun un-e pen apor kachitonte pen amatsi longri asar aphansi nangtoidunlo, nangdunnoi pusi longri asar aphan nangtoidunlo. Diben Hanse alangli lake dak longri asar lo, Sorkari Gaonbura. Lapen ke hala alangli abang ke Sarbarim, mane laso ta aron dokok, mane thumplak thumbong rong nangkok. Matro vophong asar alongdet kali, Karbi aron ke vophong asar along ta dam nangji, hima asar ahukum ta long nangji, lasi man peng su-ung ni longji, lapulo jo. Lasi ako Sarbarim along ta thumplak thumbong kerong pu angdeng dak ta dam nangji. Lasi sar krehini pen chetongpetpo, lasi bang Rukasen Harbamon atum bang pinchong tekang, lasi vopi tha, phakpi that nangji, vopi jon, phakpi jon, lasi esa alin, doma alin, eju, sini alin noklang, sangpher alin noklang alin, sa alin, doma alin, lahai kove alin, bithi alin, sar habe kechoji aphan labangso ru thai nangji, sar kechoji abang. Lapen ke ako labangso aman apeng kachipi nangji, lata okbor cheronriji, lapen ke hormai cheronji. Sitame sar chovekve atum pu abang ke, kangbura puchot abang ke, okbor longledetji. Hormai ke long tahai sisa ahor ke sita, chi-e chisomvek atum titik ke sar binong kali. Karbi akhei atum ke aron ke sar binong si chomanji le pulote non ason. Non laso akangbura asonsi chi-e chisomvek nangji. Anpen sar habe arnam pharo aphan kangmoi kalangdang ruvek nangji. Sa alin doma alin ruvek nangji. Aron atang pen klem peme tik ke sar man un-e. Lapen ke ilitum ke sar keman nangji aron ke itum ke Karbi pinak. Lake dhorom alam vangve. Karbi akhei pu-an abang ke, je nang aron kimi le ardom atum non rong chokimji pulote nangtum ta chi-e me. Kristan atum non Karbi pulote ijutang pinak. Ha bang mantu pen ne phisar iphusar. Rukasen Harbamon atumsi bang pinchong pinthi sar chui te lason nangji pu kethan kangsi ilitum klembom. Lasi Kristan atum ta klem me. Rong sar si nangchomanji pulo tangte. Jo laso si laso aron dokok atang dokok ilitum Karbi akhei ke. Ako pen ta pu helo pu ijutang pinak. Amatsi pini alangliphan tame, Staff reporter Govind Tisso report, North East Karbi Live.